Hola amigos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Suscríbanse, denle like, comparte este video con todos tus amigos y no se olviden de activar la campanita. Hoy les traigo toda mi colección de slime. Bueno, como ven, ya voy a abrir. Vamos a comenzar con este slime. Que me cuesta trabajo sacarlo porque es más, tengo una mano. Con otra estoy grabando. Vamos a poner aquí. Tengo dos botes llenos, que es este. Pero casi no lo quiero usar, pero ni modo. Voy a tener que mezclar toda mi colección. Así que ni modo. Hasta mi slime favorito. Ay, se cayeron algunas slimes. Espérenme. Bueno, voy a tener que andar, ya sabes. Bueno, se me acaba de caer el slime ahorita. Listo. Bueno, tengo casi la. Bueno, seguimos con el video. ¿Vieron? Ahí cayó. Aquí está otro slime. Está demasiado grande. Y tenemos el otro que son así muy babosos, no sé por qué. Bueno, estos parece que no los vamos a mezclar. Los vamos a dejar aquí en el bote. Y creo que también este igual también y chan. Este rosado que me encantó. Voy a guardar poquito. Bueno, el segundo que voy a mezclar igual, que sea un poquito. Por lo menos voy a mezclar esto porque está súper padre. Y eso, toda la cosa. Leche. Bueno, ya vale. Lo que me cae gordo es que los slime estén así. Si los haces así, ve todas las cositas que caen. Pero yo creo que podría echarle un poquito de agua, no sé. Creo que no necesitaba tan... Y ya todo. No, casi quería todas, que guardé igual poquito. Así que bueno, slime. Nada más comprarlo para nada. Queda un poquito. Comprar estos slime no más para nada, para andar ahí. Nada más estar mezclando toda la colección. Aquí está el slime y lo vamos a sacar. Lo siento, fue mi celular. Aquí está.
Esperen un momento, voy a dejar algo. Vamos a ir a buscar la brillantina. Que está por aquí. Sí, Nicole, no sabes cómo es mi casa. Aquí está. Está toda fea. Y eso. Y aquí justamente tenemos la brillantina. Y vamos allá. No sé qué brillantina voy a coger. No. Ay, aquí está la brillantina. Ay, por fin que pude hallar las brillantinitas. Están aquí. Le echo la azul, la de esta o la verde. Yo diría que esta. Chicos, vamos justamente allá. Vamos a ir caminando. Normalmente yo hago videos normales, así que no digo nada. Aquí echamos toda la brillantina a nuestro slime y se me queda pegada. No sé por qué, pero sé que se me va a quedar pegada. Que yo me paso de brillantina. No sé por qué, miren. Está así. No manches, le eché mucha brillantina. Y pasé. Así que sí. Y sí me pasé de tanta brillantina. Ay, todo este slime. Y sí, miren, me pasé tanto de brillantina que hasta mi slime no le pude casi agarrar. Lo que tiene más es acá abajo. Pero mira, miren, o sea, o sea, ¿qué pasa? ¿Qué le pasa a la brillantina? Déjame ver si puedo hallar algo con que ponerle un poquito de... Ya sé. Vamos a conseguir esta para echarle crema. Para echarle crema. Lo siento, es que no hallo cómo va la cámara. Vamos a echarle crema. Pero un momento, es que no se puede. Bueno. Y listo, ya le echamos crema, así que vamos a tirar esto. Que no quiero. Listo. Vamos a ver qué la forma. Y la Alexa. Vamos a seguir con nuestro slime. Bueno, ya.
Entonces, pues, así quedó nuestro slime. Medio brillantina. Yo creo que me pasé demasiado. No, le voy a echar un poquito así. Y ustedes échenle a su gusto. Ya escucharon el mendigo niño Sudalberto. Muchos de sus amigos no tienen amigos. El mendigo de Sudalberto. ¿Tú tienes amigos? Yo sí tengo ojos. No tengo nada. Tú no te llamas Sudalberto. Lo siento, es que mi hermano, como es muy latoso, y este video va dedicado a chan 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 Nico y Camila y alguien más que es mi amiga de la escuela, Nicoluca. Digo, Nicole, ya dije. Ahí está Camila Yemal, Nicole y alguien más. Bueno, ustedes suscríbanse, denle like y no se olviden de compartir. Espérenme, no se olviden de compartir este video. ¡Mua, Pinkies! Los amo mucho. ¡Mua, Pinkies! Adiós, Pinkies. Bueno, todavía no voy a cortar, así que voy a echarle más crema para que se me... Pero ya sabes. Ya saben para qué, ¿no? Bueno, si no saben, yo les voy a decir en los comentarios. A ver si, Nicole, algún día subes un video, por lo menos. Solo uno, no mucho. Puedo lavar y lavar mano. Bueno, Pinkies, espero que les guste este video. Suscríbanse y denle muchos. Pero muchos likes. Muchos. Y muchos likes. Y como ven, así, un espejo. Ay, mira. Adiós, Pinkies. Vamos a ver el video.